Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Meneruskan pengajian membaca kitab Syama'il Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang disusun oleh Imam At-Tirmidzi Abu Isa yang dikebumikan di Tirmiz di Uzbekistan. Ada dua Imam At-Tirmidzi, ada Al-Hakim At-Tirmidzi penulis kitab Nawadirul Usul, dan yang kedua adalah Al-Imam At-Tirmidzi yang menulis kitab Sunan At-Tirmidzi dan juga Syama'il Al-Muhammadiyah. Beliau salah seorang daripada muridnya Al-Imam Al-Bukhari, ahli hadis, ahli fiqh, dan juga ahli dalam tafsirul Quranul Karim. Menghabiskan waktunya untuk belajar dan bermusafir daripada satu tempat ke tempat yang lain, menghimpun, mengumpul hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam hingga sampai kepada kita. Dan ini bahagian daripada amal jariyah atau umur yang tak terputus walaupun Imam At-Tirmidzi sudah wafat. Idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min thalath. Anak Adam bila meninggal dunia terputus amalnya kecuali tiga. Yang pertama, shadaqatun jariyah wa ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salihun yad'u lahu. Sedekah jariyah, ilmu yang bermanfaat, dan anak yang saleh mendoakan kepada kedua orang tuanya. Walaupun meninggal di pertengahan abad yang ketiga, 260 lebih meninggal dunia, namun sehingga hari ini sudah 1200 tahun kitabnya masih dibaca, diterjemahkan kepada berbagai bahasa. Seakan-akan umurnya lebih daripada 60-70 tahun yang ada di dunia, karena ganjaran dan pahala terus sampai ke alam barzakhnya, disebabkan oleh kerana ilmu yang bermanfaat berterusan walaupun orangnya sudah wafat. Dan ini yang perlu untuk kita mengambil ibrah, bahwasanya orang berada di alam barzakh ada bermacam-macam keadaan. Ada yang dia hanya dapat apa yang dia amalkan semasa hidupnya dan tak ada lagi apa-apa tambahan pahala. Ada yang di alam barzakh hari-hari seronok, hari-hari dapat tambahan pahala. Bukan hari-hari, setiap saat. Di Malaysia dibaca, di Indonesia dibaca, di Singapura dibaca, mungkin di Brunei dibaca, di US dibaca, di London dibaca. Subhanallah, satu dunia baca kitab Al-Imam At-Tirmidzi, sehingga setiap kali dibaca pahala sampai kepada beliau. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita umur yang berkat, sehingga walaupun berada di alam barzakh tetap mendapatkan amalan yang berterusan dengan ibadah melalui amal jariyah, baik itu dengan kita mewakafkan sesuatu ataupun membantu orang mau belajar, sehingga ilmu ini dapat oleh orang yang belajar, di selama dia mengajar kita dapat juga saham pahala daripada orang tersebut. Al-Imam At-Tirmidzi dalam kitabnya ini ada menuliskan beberapa hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mempunyai makna yang dalam dan luas walaupun hadisnya singkat. Dan itu keistimewaan yang ada kepada hadisnya Rasulullah. Pendek tapi maknanya luas. Di antaranya, ijtanibu al-khamra fa innaha miftahu kulli syarr. Jauhilah khamar. Sesungguhnya khamar itu kunci kepada segala kejahatan. Kalimat jauhi bukan terhad kepada jangan minum. Di sini tak dikatakan la tashrabul khamra, jangan kamu minum khamr, tapi jauhi. Maknanya lebih luas. Kalau dilarang untuk minum khamar, mungkin pegang boleh, menghidang boleh,
bikin boleh. Tapi ini perintahnya bukan jangan minum khamar, tapi jauhi khamar. Kalau jauhi itu maknanya apa saja yang ada kaitan dengan khamar, maka hendaklah kamu menjauhi. Saham yang ada khamarnya, jauhi. Menjual anggur di tempat untuk dibikin khamar, jauhi. Menghantarkan barang untuk dibikin khamar, jauhi. Apa saja yang ada kaitan dengan khamar, jauhi. Faham dong? Ini perintah daripada Nabi, jauhi. Kalau bikin tak boleh, menghantar tak boleh, apatah lagi minum. Kan mafhumnya begitu. Faham dong? Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "La ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiris sabil." Innal apa dalam Al-Quranul Karim? Apa itu? Fajtanibu innal khamra wal maisir. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan fajtanibu. Perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya judi, khamar dan perbuatan azlam, undian yang dibikin oleh orang-orang jahiliyah, rijsun min amali syaitan. Najis daripada syaitan, kotor daripada syaitan. Fajtanibu, jauhi. Perintah pun dalam Quran adalah menjauhi. Yang kedua, kalimat khamar. Apa itu khamar? Sebagian orang menafsirkan khamar itu arak, ya, salah satunya. Tapi mungkin orang berpikir kalau ada sesuatu yang tidak diminum tapi dihirup. Nah, sekarang kan ada kan itu macam-macam. Saya tak minum khamar, saya menghirup. Definisinya apa itu khamar? Katanya kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram. Setiap yang memabukkan itu khamar, dan setiap khamar itu hukumnya haram. Jadi definisinya disebutkan tentang khamar bukan minuman saja, tapi apa saja yang memabukkan. Mau dadah, dadah bukan diminum tapi disedut. Atau itu apa namanya yang dalam tin itu kan yang dibikin untuk bikin dia apa namanya high sedikit. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan definisi khamar itu adalah segala sesuatu yang memabukkan. Mau dihirup, mau disuntik, mau dimakan, mau diminum, apa saja yang memabukkan, maka itu namanya khamar. Sedikit atau banyak hukumnya haram. Kenapa khamar diberi nama khamar? Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kalimat khamar ini dengan beberapa makna, beberapa maksud. Satu, merujuk kepada minuman itu atau segala hal yang memabukkan. Satu lagi, mempunyai arti bahasa, mempunyai arti yaitu penutup. Dalam Al-Quran Allah berfirman, وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ. Perintahkan kepada kaum wanita untuk menjatuhkan khumurihinna. Khumur jamak daripada khimar, asal katanya daripada kha mim ra. Khamar pun juga kha mim ra. Apa artinya khumur? Khumur itu penutup. Kaum wanita diperintahkan untuk menutup kepalanya sampai menutup bahagian kola. Itu namanya khimar. Pakai kha.
Kalau pakai hak jadi keledai. Himar, keledai. Khimar, kain tudung. Makanya bahasa Arab sensitif. Nah, kalau sebut nanti jadi sebut salah, artinya pun akan jadi salah. Lalu kenapa khamar diberi nama khamar? Yang artinya penutup disebabkan oleh karena orang yang minum khamar atau apa saja yang ada kaitan dengan khamar, saudara-saudaranya, itu fungsi daripada khamar menutup akal daripada berfikir waras. Makanya diberi nama khamr. Disebabkan oleh karena khamr dan saudara-saudaranya bila diminum atau diisap atau dihirup dan menghilangkan akal untuk berfikir waras, maka itu namanya khamr karena menutup akal daripada berfikir sehat. Khamar ini diharamkan di dalam Quran dan juga di dalam hadis disebabkan oleh karena khamar, meminum khamar atau mengasumsi khamar itu menodai kehormatan akal. Akal bahagian daripada 5 dalam maqasid syariah yang dilindungi dalam syarak. Tidak boleh seseorang itu mengatakan ini kan akal-akal saya. Mau saya hancurkan ke, mau saya apa ke, saya punyalah. Bila awak beli akal itu? Ada kedai jual ke? Saya enggak beli akal masukkan dalam otak sendiri. Akal yang dihormati dan dilindungi. Nyawa dihormati dilindungi. Marwah dihormati dilindungi. Harta dihormati dilindungi. Dan juga agama, akidah. 5 ini bahagian daripada maqasid syariah yang dilindungi. Tiada sesiapa boleh berbuat apa saja dengan apapun untuk menodai 5 perkara ini. Harta yang cari saya, yang punya saya boleh buat apa saja. No. Harta ada hak yang dilindungi oleh syarak. Perbuatan Anda terhadap harta Anda sendiri diatur oleh syarak. Bukan Anda berkuasa mutlak dengan harta yang Anda cari. Yang beri akal kepada Anda untuk cari harta adalah Allah. Yang bagi rezeki kepada Anda adalah Allah. Yang mengatur undang-undang dalam menggunakan harta juga Allah. Maka tak boleh kita nak guna apa-apa duit kita nak bakar. Saya punya, saya punya. Faham? Dari maqasid syariah yang saya sebutkan tadi ini terlindungi dalam syarak. Kita tak boleh untuk berbuat apa saja mengikut kita punya suka. Kita pun diatur oleh syarak. Termasuk dalam hal ini akal. Oleh kerana akal ini sesuatu yang dilindungi oleh syarak, maka syarak melarang segala sesuatu yang boleh merosakkan akal. Baik itu khamar, dadah, ataupun apa saja yang boleh merosakkan akal, hukumnya haram. Faham dong? Ijtanibu al-khamra. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW sampai dikatakan khamar ini bukan hanya dosa, tapi ummul khaba'ith. Ummul khaba'ith ini kalau ada dosa berperingkat tertinggi sekali dosa, itu adalah minum khamar. Induk kepada segala dosa adalah khamar. Ada cerita yang cukup masyhur itu kan. Ada seorang diuji dengan untuk berzina dengan perempuan. Katanya dia orang yang yang sedikit ada lurus. Katanya tak mau zina. Katanya bunuh orang, budak kecil. Tak mau bunuh katanya. Kalau begitu minum khamar untuk kawin dengan perempuan tu. Perempuan tu bagi syarat nak kawin dengan aku berzina. Tak mau. Kalau begitu bunuh anak ni. Katanya tak mau. Katanya kalau begitu minum khamar. Katanya okeylah minum khamar kita boleh, nanti kita boleh taubat. Katanya begitu. Minum khamar, mabuk, akal tak sedar, nampak perempuan, dia buat dengan perempuan tu, dilihat ada laki-laki yang melihat, dia takut kena terungkap perbuatannya, dibunuhlah anak tersebut. Karena khamar, dia berzina, dia pun bunuh orang. Punca daripada khamar. Kita punya zaman sekarang kan, orang kalau driving,
Kemudian dia dalam keadaan mabuk, mungkin hentam orang naik bersikal tepi jalan kena hentam atau mungkin dia boleh membahayakan diri sendiri masuk dalam longkang. Apa sebabnya? Akalnya dirosak sendiri. Yang pelik di zaman kita sekarang ini, orang-orang yang mungkin dia ada doktor, yang ada intelektual, wala profesor, kalau lagi stres atau time-time pesta, jom kita pesta. Apa? Drink, life or drinking, apa nama walhasil, minuman kehidupan. Minuman kehidupan. Dia tak mau kasih nama minuman yang merosakkan akal, tak bagi nama macam tu. Minuman yang boleh masuk dalam longkang kalau driving, dia takkan macam itu. Coba tengok itu nama-nama minuman arak itu kan. Ada namanya minuman yang memabukkan, yang membinasakan. Ada macam itu? Tak ada. Bagi nama yang elok-elok. Minuman kesehatan. Minuman kehidupan. Minuman kebahagiaan. Dipakaikan dengan kemasan yang cantik, dalamnya busuk dan keji. Tipu diri sendiri. Paham tu? Pertama ada itu ada orang beli rokok. Tahu rokok itu kan ada gambarnya tu kan? Gambarnya pun tengok menakutkan. Dia beli kotak kosong, gambarnya bunga. Beli rokok masuk ke dalam kotak tu. Jadi nampak bunga, tak nampak itu tenggorokan yang kena kanser itu. Tipu diri sendiri. Ini tak singgung sama merokok ya, kita bagi tahu je. Faham tom? Jadi al-khamr ini dikatakan umul khaba'ith, punca kepada segala perbuatan kejahatan. Di dalam Al-Quranul Karim ketika ingin diharamkan khamr ini melalui proses yang panjang. Melalui proses yang panjang. Pertama diberitahu la taqrabu sholata wa antum sukara. Kamu jangan dekat salat kalau dalam keadaan mabuk. Ada orang salat, kemudian dalam salat dengan qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum a'biduna ma a'bud wa ana a'budu ma abadtum. Jadi kacau bacaan. Maknanya kalau dibaca dengan sengaja dan diyakini boleh jadi kufur. Apa sebab? Dia a'budu ma ta'budun. Saya sembah apa yang kamu sembah, yaitu berhala. Dan saya tidak menyembah kepada Tuhan yang kamu sembah. Walhasil jadi maknanya jadi kacau. Ketika dalam salat orang itu dalam keadaan mabuk, tak tahu apa yang dibaca, sehingga kalau dilakukan dengan sengaja boleh kufur. Di situ ditegah, jangan kamu salat atau mendekati salat sementara kamu dalam keadaan mabuk. Kena sedar dulu baru salat, dibatasi waktu. Kemudian bagi tahu lagi, setelah beberapa lama bagi tahu, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Mereka bertanya kepada engkau Rasulullah Muhammad tentang khamar. Katakan kepada mereka, di dalamnya ada dosa yang besar walaupun ada manfaat sedikit. Apa manfaatnya khamar secara dalam ayat ini dikatakan ada manfaat? Ya. Manfaatnya kalau orang jual beli khamar dapat duit, walaupun sumber duitnya haram, tapi dapat manfaat lah dari segi duitnya. Wa ithmuhuma, tapi dosanya, bahayanya lebih besar daripada manfaatnya. Manfaatnya hanya dapat duit, bahayanya kasih rosak akal, rosak orang lain, akal orang lain. Barulah terakhir ayat yang dibacakan tadi, perintah untuk menjauhi daripada khamar. Fa innaha miftah kulli syarr. Sesungguhnya khamar itu kunci kepada segala kejahatan. Yakni kalau kejahatan itu ada dalam satu ruangan dan ruangan itu tertutup, kuncinya kepada segala kejahatan yang ada dalam bilik itu adalah minum khamar. Seakan-akan orang yang minum khamar membuka pintu kepada segala kejahatan. Faham tom? Ada hadis yang pertama. Hadis yang kedua, al-ajru ala qadrin nasab. Pahala bergantung kepada kepenatan. Seseorang dalam beramal, satu amal boleh berbeza pahala antara satu dengan yang lain.
bergantung pengorbanannya, keikhlasannya, dan juga kepenatan dan keletihan yang dilalui olehnya. Kenapa di dalam hadis Nabi Muhammad SAW diberitahu orang yang beramal dengan amal yang baik maka akan diberi pahala 10 dan dilipat gandakan kepada 700 dan dilipat gandakan kepada jumlah yang tidak ada batasan. Jadi ada peringkat satu amal kebaikan kalau dilakukan minimum 10 pahala. Pertengahannya 700. Yang tertinggi sekali tak ada batasan. Amalnya satu, tapi pahalanya beza. Apa yang membezakan? Boleh jadi niatnya, boleh jadi kepenatan, dan juga kesusahan yang dilalui dalam beramal. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW ketika beliau dalam bermusafir untuk berjihad dalam peperangan Badar. Waktu itu ada transport yang satu onta dinaiki oleh 3 orang. Bukan naik sekaligus, tapi silih berganti. Jadi satu onta naik 3 orang. Digilir oleh 3 orang. Satu orang naik sampai satu tempat, nanti dia turun naik yang lain. Terus begitu. Waktu itu, satu onta itu dinaiki oleh Nabi, Sayyidina Ali, dan Miqdad Ibnul Aswad. Kali pertama naik baginda Rasulullah SAW. Sampailah batasan jarak tertentu, maka Nabi turun mempersilahkan kepada yang lain untuk naik. Maka kata Sayyidina Ali dan Sayyidina Miqdad Ibnul Aswad mengatakan, ya Rasulullah, hak kami untuk menaiki onta ini kami serahkan kepada engkau. Ini tanazul. Haknya diserahkan kepada Nabi. Engkau saja naik. Bagian kami berdua, kami serahkan kepada engkau. Sehingga sepanjang perjalanan, engkau saja yang naik. Maksudnya untuk memberitahukan redha kalau mereka berjalan kaki dan Nabi yang menaiki onta. Di sini akhlakul ithar, mendahulukan orang lain. Apalagi itu adalah Rasulullah SAW. Namun kata baginda Rasulullah mengatakan, ma ana bi'aghna minkum wala antum bi'aqwa minni. Ma'ana bi'aghna minkum wala antum bi'aqwa minni. Yani saya ini tidaklah merasa cukup untuk mendapatkan pahala seperti mana kamu mendapatkan pahala dengan berjalan kaki, saya pun nak juga pahala jalan kaki. Karena pahala jalan kaki dengan menaiki berbeda, lebih letih orang berjalan kaki berbandingkan naik transport. Jadi kalau kamu dapat pahala karena kamu berjalan kaki, dengan letihnya kamu berjalan kaki pahala itu lebih, saya pun nak juga pahala itu, maka saya berjalan kaki. Adapun kamu nak tunjuk kuat berjalan kaki tidak menaiki onta, saya lagi kuat daripada kamu untuk jalan. Untuk bagi tahu, kalau kamu nak tunjuk kuat, aku lebih kuat daripada engkau nak jalan. Tetapi kalau engkau nak bagi tahu nak dapatkan pahala dengan berjalan kaki, aku nak juga pahala itu. Di sini Nabi memberitahukan tentang bagaimana pahala lebih diberikan oleh Allah dalam berjihad ketika berjalan kaki berbandingkan yang menaiki, maka Nabi pun nak juga mendapatkan pahala yang lebih karena keletihan dalam berjalan lebih daripada menaiki kendaraan. Al-thawabu ala qadri nasab atau al-ajru ala qadri an-nasab. Pahala itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala diukur daripada keletihan. Fahimtum? Olehada, walaupun dalam hal ini bukan bermakna kita mesti mencari sampai menyusahkan diri, tidak. Ma khuyyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina amrayni illa ikhtara aisarahuma. Nabi kalau diberi dua pilihan, yang satu mudah, yang satu sukar, Nabi pilih yang mudah. Kalau kita pilih yang sukar kan dapat pahala lebih.
Ya kan diukur kalau semakin letih semakin banyak pahala. Dalam hal ini, bila keletihan yang dilalui itu adalah bahagian daripada pilihan yang dia mampu, maka dalam hal ini silahkan untuk memilihnya. Tetapi bila dalam hal ini keletihan justru boleh memberikan satu masalah sementara dia mampu untuk mengelak daripada masalah itu, maka hendaklah dia mengelak daripada hal-hal yang memudaratkan. Wala tulqu biaidikum ila at-tahlukah. Kamu jangan campakkan diri kamu kepada hal-hal yang membinasakan. Lalu Sayyidina Rasulullah masuk ke rumahnya, mendapati di kawasan masjid situ ada tiang, di antara dua tiang itu ada tali diikat. Kemudian kata Nabi, ini apa? Katanya, ini tali untuk istrimu wahai Rasulullah, kalau sholat dia berdiri, kalau di saat tidak mampu dia akan pegang kepada tali itu, memaksakan diri untuk berdiri dengan bersandar dengan tali tersebut. Maka kata Nabi mengatakan, lepaskan. Salatlah kamu dalam keadaan berdiri, kalau tak mampu duduk. Di sini dilarang untuk menyusahkan diri sendiri. Dilarang untuk memudaratkan diri sendiri. Walaupun dalam ibadah. Kesusahan yang diberikan pahala hendaklah tidak mendatangkan kemudaratan. Tidak boleh berdalih untuk mendapatkan pahala lebih dengan susah dan penat, bila susah dan penat itu boleh memudaratkan kepada tubuh badan diri sendiri. Ada seorang di zaman Nabi, dia gagah. Kemudian dia tanya, ya Rasulullah, saya nak berpuasa. Kalau kata Nabi, puasa sunnah lah maksudnya. 1 bulan 3 kali. Tak kisah. 1 minggu pertama 1 hari, minggu pertama kedua 3 hari. Alhasil yang penting dalam 1 bulan 3 hari. Katanya saya mampu. Anjurkan oleh Nabi 3 hari putih. Katanya saya mampu. Katanya kalau begitu Isnin dan Khamis. Saya mampu lebih daripada itu. Katanya Nabi, puasa Daud. Sehari puasa, sehari tidak, tak ada lagi yang lebih baik daripada itu. Katanya saya mampu lebih daripada itu. Falhasil lelaki itu akhirnya setiap hari berpuasa, hari-hari puasa. Jumpa tahun ke depan dengan Rasulullah, badannya kurus. Mukanya pun tak seperti yang dulu nampak segak. Nabi pun tak cam wajahnya. Kemudian kata lelaki itu, ya Rasulullah, kamu tak ingat kepada saya? Gal, siapa kamu? Gal, saya dahulu tahun lepas yang bertanya kepada engkau tentang puasa. Kata Nabi, kenapa ada jadi dengan kamu punya tubuh badan? Bagi tahu dia puasa setiap hari. Ditegah oleh Nabi, dilarang oleh Nabi. Jadi ketika seseorang ingin beribadah dan ingin mendapatkan pahala melalui penat dan susah, jangan sampai penat dan susah mendatangkan kemudaratan. Faham dong? Al-ajru ala qadri an-nasab. Nah. Yang ke-8, ajmilu fi talabid dunya fa inna kullan muyassarun lima kutiba lahu minha. Ajmilu daripada kata jamal, indah. Yani eloklah kamu atau pereloklah pada kamu dalam mencari dunia. Rezeki maksudnya. Karena sesungguhnya segala sesuatu dimudahkan oleh Allah berdasarkan dengan apa yang sudah dicatat akan rezeki untuk kamu. Kita dalam hadis Nabi Muhammad SAW ada diberitahu, katanya seorang itu ketika berada dalam kandungan ibu dalam berusia 120 hari dicatat untuknya 4 perkara. Katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa syaqin aw sa'id.
Dicatat rezekinya, ajalnya, amalnya, dan juga nasibnya. Salah satu yang dicatat adalah rezeki. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. Fa wa rabbis samai innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun." Demi Tuhan yang menciptakan langit. Wa fis samai rizqukum, dan di langit rezeki-rezeki kamu. Dan apa yang dijanjikan oleh Allah kepada kamu? Apa maksudnya rezeki itu di langit? Wa fis samai rizqukum. Di langit kamu punya rezeki. Maksudnya adalah imma itu merujuk kepada turunnya hujan. Yang hujan itu bagian rezeki. Sehingga dengan hujan boleh tumbuh-tumbuhan dimanfaatkan oleh manusia. Hayawan minum daripada air hujan, yang mengambil manfaat adalah manusia. Atau yang dimaksudkan rezeki langit itu adalah tempat yang tinggi, maksudnya Lauhul Mahfuz, yang mencatat nama-nama kamu dengan rezeki yang sudah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum kamu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rezekinya sudah dicatat. Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. Hada berkenaan dengan rezeki yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, berapa, bila, di mana, kadarnya, apa itu, wa kullu syai'in fa'aluhu fi zubur wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Semua yang ada kepada kamu, yang kecil dan yang besar, semuanya dicatat. Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Semua sudah ada kadarnya. Perang di Palestina ada kadarnya, apa yang berlaku di Sudan ada kadarnya, kita punya ajal pun umur ada kadarnya, kehidupan kita di dunia, orang yang ada sekarang di atas muka bumi ini ada masanya juga, nanti akan tukar dengan orang lain. Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Ada masanya dan akan dilalui sampai kepada masa yang ditentukan oleh Allah, akan berubah segala-galanya. Yang hanya tahu adalah Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Hada berkenaan dengan rezeki yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang-orang dahulu itu takut, ada orang miskin takut tak boleh kasih makan anaknya karena miskin. Ada orang takut miskin walaupun dia belum miskin. Ada orang miskin, sudah miskin, maka dia risau tak boleh kasih makan. Ada orang takut miskin, sekarang tak miskin lagi, tapi takut. Banyak kita punya zaman sekarang orang takut miskin kan. Nanti kalau aku dah tua siapa bagi makan aku? Nanti kalau kau dah tua siapa nak urus aku? Nanti kalau dah tua macam mana aku? Macam tak ada Tuhan. Ya, boleh untuk berfikir mempersiapkan diri, tapi jangan sampai dia lupa ketergantungan kepada Tuhan, sehingga dia lebih bergantung kepada dirinya dan juga simpanannya berbandingkan kepada apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kala orang bergantung dengan simpanannya, belum sempat memanfaatkan simpanan, ajal datang dulu. Dan siapa berkuasa? Siapa bagi jaminan kepada dia simpanan boleh memberikan kebahagiaan di masa tua? Silahkan mengambil sebab, tapi tidak bergantung kepada sebab. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, katanya wala taqtulu auladakum min imlaq. Kamu jangan bunuh anak kamu karena kamu miskin. Dahulu ada orang miskin punya anak, anaknya dibunuh. Apa sebabnya dibunuh? Gak takut tak dapat kasih makan. Jadi dibunuhnya anak sebab dirinya miskin. Dalam hal ini Allah mengatakan, aku bagi rezeki kamu dan aku bagi rezeki anak kamu. Kamu jangan risau tak bagi makan, bukan kamu yang bagi makan, aku bagi makan. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kamu miskin, aku bagi makan. Anak kamu yang kamu risau tak dapat bagi makan, aku bagi makan, bukan kamu.
Ayat yang kedua, wala taqtulu auladakum khasyata imlaq. Kamu jangan bunuh anak kamu karena takut miskin. Yang tadi, jangan bunuh anak karena kamu miskin. Yang ini, jangan bunuh anak karena takut miskin. Yakni ini ayat memberikan jaminan kepada Allah bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak goyang imannya akan rezeki yang dijamin oleh Allah dengan ayat-ayat yang jelas begitu ini. Yang miskin dijamin rezekinya, yang takut miskin walaupun belum miskin tetap dijamin rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang bermasalah bila ada orang yang kurang yakin dengan jaminan rezeki sehingga dia rakus dan tak merasa cukup. Siapakah orang yang miskin? Orang yang tak cukup dengan harta. Hatta dia milioner. Hatta dia punya apa saja. Miskin kalau tak merasa cukup. Siapa orang yang kaya? Orang yang merasa cukup dengan rezeki. Hatta nasi lemak hari-hari. Hatta roti canai dan roti capati tiap hari. Dia seronok dengan roti itu. Faham tom? Laisal ghina bikathratil arad. Bukanlah kaya itu adalah banyaknya harta. Walakinnal ghina ghina'an nafas. Tapi kekayaan itu adalah orang yang hatinya kaya. Cukup dengan apa rezeki yang diberikan oleh Allah. Dia menjadi sultan pada dirinya. Tak perlu kepada orang. Dia pun tak pandang orang mau pakai kereta apa, mana motosikal apa, rumahnya macam mana. Dia tak peduli. Tapi kita punya zaman sekarang kan, kita punya kawan tukar handphone. Barulah handphone awak nih. Berapa nih harga? Yang berapa? 16 karena berapa tuh? Cincin awak dah tukar ya. Apalagi? Selipar awak, selipar pun kena juga. Jangan pandang orang punya. Nanti Anda merasa miskin dengan apa yang ada pada orang. Mau pakai kereta apa, mau pakai jam tangan apa, mau pakai cincin apa, mau pakai rumah apa, mau pakai cadar apa, mau pakai TV 49 inci khalabu. Walaupun Anda punya hanya 12-13 inci, kayalah Anda dengan apa yang Anda punya. Anda menjadi sultan dan menjadi raja kepada apa yang Anda miliki. Ada orang yang kaya, tapi selagi dia pandang orang lain punya, selagi itu dia miskin. Faham dong? Hada berkenaan dengan rezeki sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu kalau rezeki sudah dijamin, untuk apa kita buat cari rezeki? Seperti mana kita diperintahkan beribadah kepada Allah dengan berkeyakinan rezeki kita itu dijamin, kita juga diperintahkan beribadah kepada Allah untuk berusaha mencari rezeki. Sehingga ibadah kita pada keyakinan kalau rezeki itu dijamin tidak ada bezanya dengan keyakinan kita untuk mendapatkan rezeki dengan kita berusaha. Jadi usaha mencari rezeki, apa sebabnya kita berusaha? Karena kita beribadah, diperintahkan beribadah kepada Allah dengan berusaha. Untuk apa kita berkeyakinan rezeki itu dijamin oleh Allah? Karena kita beribadah kepada Allah untuk berkeyakinan kalau rezekinya dijamin oleh Allah. Jadi dua ibadah di sini. Ibadah yakin rezeki dijamin ibadah, ibadah usaha mencari rezeki pun juga satu ibadah. Jadi dua perkara ini hal yang berbeza. Faham tom? Hada berkenaan dengan bagaimana berkeyakinan tentang rezeki. Katanya, "Law tawakkaltum 'alallahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqut thair yaghdu khimasan wa yaruhu bitana." Kalau kamu betul-betul bertawakal kepada Allah tentang rezeki, maka Allah akan bagi rezeki kepada kamu seperti mana Allah bagi rezeki kepada seekor burung. Kenapa bukan harimau? Wala bukan lion. Dibagi tahu seekor burung. Faham dong? Karena burung ini berbandingkan kepada makhluk-makhluk yang lain adalah yang lebih sukar dalam mencari makan. Hidupnya di atas. Kalau di bawah dia kena tangkap dengan yang lain.
Jadi selemah itu pun makhluk itu yang namanya burung dijamin rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Pernah tengok itu burung kalau dia beranak di atas pokok, dia pergi cari makan ikan, dapat disimpan dalam dia punya mulut tu kan, dia pergi ke anaknya, dia dibuka dia punya mulutnya, dimakan oleh anaknya. Ya salah. Anaknya tak boleh terbang. Anaknya tak boleh tengok matanya. Anaknya berhari-hari berada di situ. Allah bagi rezeki. Office tak punya, sijil tak ada, otak tak seperti manusia, ya kan? Dibagi rezeki burung. Faham tom? Jadi kita belajar daripada itu semua bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan jaminan yang kita dituntut untuk percaya, jaminan rezeki juga dituntut untuk bekerja dan juga berusaha. Makanya dikatakan di sini ajmilu fi talabid dunya. Eloklah kamu dalam mencari rezeki dunia. Jangan rakus. Jangan curi. Jangan buat yang tak betul, jangan yang haram. Kamu sudah dijamin rezekinya sebelum kamu dilahirkan lagi. Kenapa mesti mengambil dengan cara yang tak betul? Rezekinya sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa antum ajmilu fi talabid dunya fa inna kullan muyassarun lima kutiba lahu. Ada dua orang dia berselisih. Katanya satu mengatakan rezeki kita dijamin. Katanya ya betul, tapi kita kena berusaha. Katanya jom kita sekarang dicampar. Siapa yang betul? Kamu ke atau saya pada keyakinan? Kalau rezeki dijamin. Yang satu kata rezeki mesti dicari. Oke, yang satu duduk dekat masjid. Dia sedang beriktikaf. Yang satu pergi keluar. Pergi kerja. Dapat upah. Beli apple. Bawa apple tuh. Pergi ke masjid. Dia punya brother dekat masjid iktikaf. Katanya, mengatakan, ya akhi. Panggil. Naam, apa? Tengok sekarang siapa yang betul. Kamu ke atau saya? Lalu apa? Tengok saya keluar, saya berusaha, saya cari rezeki. Dan saya dapat buah apple ini. Kata orang iktikaf, mana apple-nya? Sini. Lempar. Diambil, dimakan. Sampai habis. Sekarang siapa yang dapat rezeki? Awak ke saya? Dia hanya dapat tak makan, yang duduk dalam masjid dapat makan. Bukan bermakna duduk ke masjid kan kerja, tapi nak bagi jaminan bagaimana rezeki itu dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerja itu usaha dan mentaati perintah Allah, yang kita diperintahkan beribadah untuk mencari rezeki. Wallahu ta'ala alam bisawab. Hadis nyatakan tidak akanlah datang ajal seseorang melainkan rezekinya lengkap. Tak akan mendahului ajal daripada rezeki. Hatta sesuap nasi itu kalau menjadi rezekinya tetap akan masuk ke mulut dan masuk ke dalam baru ajalnya tiba. Jika belum tak akan. Dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala rezeki setiap makhluknya, bukan hanya manusia tapi semua makhluk. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Insyaallah pada pertemuan yang akan datang kita akan bahaskan tentang al-ihsan. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala tanamkan kepada kita keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala pada apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, rezeki, ajal dan juga amal, dan mudah-mudahan takdirnya Allah pada rezeki yang halal, pada amal yang baik, pada umur yang berkat, dan pada nasib yang baik. Ya Arhamar Rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.